Azara, tuñí ki rong goródde? Aññí añár cópnor baganoré rong gorídde. Bagan gúa dhoilla bodhoilla rongor fúl loiyóre furaiya. Eddinna añáttu endilla uggúa bagan tákibo. Rofik, tuñí ki rong goródde? Aññí añár cópnor nóganoré rong gorídde. Yían Arkanor rewazi noóginor moto. Eddinna aññí añár noógan loi fanít neeliyóm. Rofik, tuñí kessú fúnor né? Ó, abas ibá hottú aiyédde? Aiyó, tuai sai. Añár cópnor sába goijja noógan ehón hása lager. Añár cópnor sába goijja bagan yó ehón hása lager. Endilla keéngorí óiye? Fuain tal bazana óilde asujja harbar. Tal bazanaye añáráre ekku fúañti goré. Hár ek guccíttu hás edde rewazi gana táke. Ibá añárar Ruáingar rewazi gana. Tal bazana ba zari rakónnan añárar fuain sáindallai dorhari. Endilla óile añárar rosómmin honódin áñzi nozaibou. Tal bazanaye louthái bolde añárar forisot. Étolla bóli aññí fottí din tal bazana bái añárar cómazollai. Añárar hás Ruáinga tal bazana cíkonnan zoruli. Endilla óile añárar rewazín foóñsai dibaijjóm sár mottú aibóde fuain sáindallai. Aiyó, tuáñráre añárar maincór tal bazana cíkai.